morning mga kabukid, nami karon sa among kabalanghoyan. Isa mga kabukid, karabong na sa among kabalanghoyan. Sa among kabalanghoyan. Mga mi karong ganas kaya mo itanom. Magtanom na po ni otro ganas. Kaya mga mi karong sidling na ganas. Mga kabukid, ang among balanghoy katag-as na mga mi o ganas kaya amo itanom sa bukid na po. Naglugsad manggod kami kay magkuha lang mi og kamote. Talbos na kamote kay amo itanom sa bukid. Di ka danilog dire. Okay. Bukid. Kuha ni ganas kay amo itanom sa kabukid. Tanom mi sa bukid. Kaya nanguha kami karon. Muna siyang pagsinding namo. Amo mga sidling na kamote. Mga balanghoy. Kamote. Babay mga kabukid. Salamat sa panonood. Sana magustuhan niyo aking mga video. Bye bye.